जों दिनै अर जागाबो चिनि टिप्रा मथानि ngै ताको खरकसा सुक जायानो बनि नगो माइचावनि तै माइतक बक्सनि माइकुरि ngै माइरं कुरि ngै जों दिनै बन जे सुक पानि बाङै रवानि फाइलाय जामानि आर अरनि चिनि अर प्रेसिडेन्ट चिनि टिप्रा मथानि ngै चिनि सारबाय किसा कक्साइ नालेनो आसय बिसय सोङै Tadi sang tini kila tipra mata blok komiti ni ngui sang kaisa kila wana sini meeting tongmani jara wana sini oro paisa ka beleke kha khamani kok sok phaika ke tuliseram kami wa Indrajit hono Indra sadon jomate ne nukongwa belai ni birman nang tongfa bial ni bangwe sana nonani te sa khamne ba belai ni osubida kongka hai kebi sang tini joto no sang meeting ni jora wana sang wanso lekha sini blok committee ni joto members rok bai kro bai bai sang wanso lekha se borni no nukungwa kisa thangnai lemane hne angka ar jaga bo sang sini Indrajit ni nukungwa phaibai sang mane ro kisa masa subana hne bi lekha sini oro mairung sophaika bai 32 kg te srai ro ni sajanai bai sang biscuit kisa masa te alu yes thok pokri som soyabin tei dal omo hai khaibi sung te rang bahaina rang 1100 sung morong no rokhai lekha ke sung omo hai khaibini sung khatong thobo sung jeprobo sung tipra motha tei bubagrani thansani mari sung dan thansani bising tei sung joto hamjak laibi sung bukha bai bukha hamjak lai taku buku hamjak lai mani bising tei sung chini bubagrano sung teibo phan kotor bai mane omono sung bisas khaibini sung tini teng joto tini oro phaisok paikha takhuk sukjayani no phaibi sung haine chini je mansak sung tini chini omo block committee tipra motha kila block committee ni bising tei sung je mansak ro laijaka haise omo hai khaibi sung teibo buskango chini elakani teibo obab objurok sung mankha ke sung borok no teibo buskango yak kholoknai sung je mansak sung borok no je nangmani jaga roi meya phano kisi sa phano sung yak khologoi sung bukha kaham bai yak pharana bangwi tiyar tongo omo hai khaibini sung tini or jaga tulisanam kamibo phaisok phaijaka borok no belai khe borok bai kok salaikha salamani bisingo belai ni kha khamani bisoi no sung malaikha nukhungo belai ni birman nang tongo rugi sugi saskosto ni rugi omo hai khaibi hospital o thangpai roke belai ni nukhung no kulugjak samung humung khainiya samung tangthani bo tangmaya amoni bangwini se belai ni nukhung jongjalo kalaijak buni bangwini sung je mansak sung chini mothani bisiti kisa suba laika jot hasuna ham ke pharisang te kisak singmung sini tulsiram kamini ngै khoroksa sukjaya boni mung takhukni mung ke tamangkha Indra Sadon ar bukhuk ningkhe Ratan Mali acha ikha nang tini chini tipra mothani joto phaibai nirokno suba phaimini ikha nirok tini bom haima tongkha kisa saikhanarko chanai khatung jakha hinsao okay belai hambai taku ke phari sing tini belai na sini tipra mothani ngै sini tipra mothani block committee ar sing suba phaikya sini or tulsiram kamibo ke phari sing hain hai kok khnai na lepene sini block committee ni ngै vice president ni khoptui joto je tini ni sini YouTube TV o naitonai tako sorokno ang omno no koyam sugu je sini bubagrani wan sobung bo ongkha sungtini bubagrani imang no mokhang khalaiani honoi joto tibra hasteni borok rok tini bukhao songwi na laikha o jaga bo sungtini bubagrano songwi no sung o edition nirbachon bo sung kapai nglai makha o kapai ngmani jora bo je bubagra sungno message romani nirok bijay misil ta khaidi nirok asuk khatungkha hangke chukbiya borok no
berok subabui om hakin jar khatung mungno kuluk di hani bubagra jeta message komani omono no sengkini sini block committee ni seng meeting asoglai tongmani jorawo seng khobor mankha oro sini tulisram kamini taku khoroksa bani nungo belai ke sugya anai seng khobor mankha oro ni sini samung tang krak ba sini sengkrak gobindo jamatia oro tulisram kamini no bosono sahormani logo loge ne sengwan soglaikha bani loge temasa tongu Ranjam jamatia oro borok kuni tangphang tongo boron tui seng message mawi tini seng phailai jaka omono seng tabo wan sokthai seng kusung kusung o ha ni nokphang o ha angkha sini ha 184 jon rajani bo songrok khoi seng tini omo haike seng tagi mano ma songlai jabu tamani hak khatani borok kubundo pharok bai seng jita satok jagai seng tongmani bagaiनो sini borok keluk masagatei kelugui om haike seng puno kusuk kanani poriboton nungani sini thani sujug phaya phiyaba tabok seng sini edisio bubagrani je nahormung boni imang bai seng tag edisio seng khomtabu phani jaka oboni bagai seng keluk keluk ja mansak bubagrani jita boni imang no seng mukthang khlai thani o takuk ni logno khungsu gyanabu seng sini siam rok bai seng kok salainaikho যথেষ্ট বরনি বাগৈ যে পারে जों চেষ্টা খাইनाय सिनि सिएम सिनि बुबाग्रानो थानि जों कयनाय अ नगनो खुङो जाहाथे दैसा बरक सागबाय थांबा सामाद्र दै बनि सराय खरक बुरैजों सराय खरक बुरै तंजाबो ए फागल आफो लाइबे जादि सिनि ताको बुकुरक बोले अब ओंखाबनि सराय बेलायखौ सुगिया दै अ नग फां nok phang buba grangui boni yathek omo boni yathek hanjaya tangja maya bo tiaba boni nok borok ke sas kosto bo taksi hospital ni phaijamani hospitalo boni sothik babe treatment nok khlailai me anglai tongjabo rang krei chugjaya ni bagai ani bagai sung ti pramo thanengui buba grani ngui sung ja chukmani jotesto sung boroni bagai borong klawa sung tongnai je sini bubagra tongsak sung tongsak borokno sung subabani bagai pram chesta khlaibai sung tongnai ani bagai ang koinai sini block president bo oro tak sini jeta kormi rok sengkra rok khatung khaja khlaibai ja chukmani hi sung ya phalaimani 1100 taka rangno ya phanani bagai sini president no koi belai hambai sini tipra mothani block committee ni gai borok tini oro tulsiram kame phaisubo phaimani bagai phaidingke naitung ni jotono tai sini o video no jotono share khaidi tai asana jotona hambai।